Cacen, Almonau ac Oren sydd gyda fi ar y cyfer chi. Digon syml I wneud, ond mae yna tipyn o wahanol gynhwysion. Gallwch chi dorri corneli, er enghraifft mae dy fi cyfuniad o ddoi gwahanol siwgr fan hyn. Gallwch chi ddod I un digon rhwydd. Felly, ddechrau gyda 3/4 cwpaned, okay, er fod hwn mewn gwydryn, fi wedi mesur y mas. Felly, cwpan, mesur cwpan sydd gyda fi fyna, ond jyst cadwch at yr un maint o gwpan arferol, sef tua 240 mil o ddŵr yw e. 3/4 cwpaned o olew yn mynd mewn. Dim menyn yn y gacen yma, a mae yn gacen trwm gwlyb hyfryd. Okay? A mewn at yr olew, ewn ni draw fan hyn gynta, iogwrt. So, llond cwpaned o iogwrt, iogwrt naturiol. I fod yn onest, petai gyda chi iogwrt ffrwythau gartre, lle chi ddod I hwnna mewn, fi'n siŵr bydde fe'n hollol ffain. Dim ond blas ffrwythau sydd gyda chi yn ychwanegol, mae hwnna'n iawn. A wedyn, fi'n dod I hanner cwpaned o siwgr castor, a llond cwpaned o siwgr brown gole. Does dim rhaid fel wedes I, llwch chi fynd am un siwgr. Mae eisiau 4 wy, felly mae 3 fyna, a nawn ni ychwanegu un bach to. So, 4 wy, cwpaned a hanner o flawd hunan godi, self-raising, ac oherwydd y pwysau sydd mewn yn y gacen, mae gyda ni almonau fan hyn a mae'r olew yn eitha trwm, fi'n mynd ddod I bach o space, ond hefyd bach o bwdwr codi ychwanegol i'r blawd hunan godi yna. Okay? So, tua 2 llon llwy de o bwdwr hunan godi, mae dy fi tua llwyed o space fyna, space cymysg neu cinnamon, dy beth yw'ch ffefryn chi, a wedyn llond cwpaned hefyd o almonau man. Okay? Mae hwnna yn cael ei gyfuno. Cymrwch o'ch amser, na bydd cymlau o flawd gyda chi. Nawr, o ran tin, gallech chi wneud e yn unrhyw siarp, un flat, un round. Fi wedi dewis wneud e yn y bynd tin yma, un o'n ffefrynnau, oherwydd byddai'n cwcan yn eitha cloi, oherwydd bod y darn canol yna wedi dynnu allan. Wedyn, beth dwi'n wneud, os tamed bach o olew dy fi ar ôl fan hyn, jyst iro gwylod y tin gyda bach o olew. Yr unig broblem gyda'r tinnau yma yw bod e'n anodd I leinio nhw, felly dodwch menyn neu olew ar y gwylod, lan yr ymylon fel yna, dyna ni, a wedyn arllwys y gacen mewn, sy'n ni'r holl ffordd rownd, fel yna. Mae eitha defnyddiol I gael ffrind neu aelod o'r teulu I ddod I crafu'r bowl I chi. Dyna ni, I gael y cyfan mewn. A mae hwnna'n mynd i'r ffwrn am ryw hanner awr, tua hanner awr, 30 i 35 munud. Dorwch e yng nghanol y ffwrn am tua hanner awr, tan bod yr ochr'n dechrau tynnu ffwrdd a mae'n mynd yn eiraidd. Nawr mae gyda fi un dwi wedi wneud yn barod fan hyn. Llwch chi I ddod I fe y ffordd iawn lan, neu llwch chi droi fe ben I weired, mae lan I chi. A falle bod rhai o'ch chi'n meddwl yn barod, ble mae'r oren yn dymwn iddi? Wel, fi di gwasgu un oren fan hyn, a mae gyda fi sydd yr oren. A beth dwi'n mynd I wneud nawr, jyst dim siwgr yn hwn, jyst sydd yr oren, fi jyst yn mynd I arllwys hwn. Llwch chi ddod I twlle bach yn y gec, os ych chi moyn, yn araf bach dros y top, a mae hwn yn wneud y gacen yn llaith ac yn drwm ac yn blasus ac yn llon blas oren. Llech chi'ch gwneud bach o siwgr petai chi moyn I wneud efo'r fath o drizzle, ond fi'n ffindio fe jyst yn gweithio yn hyfryd fel yna. Cymrwch eich amser I wneud siwbr y gyd yn mewn i'r gacen. Wedyn I orffen off, beth sy'n gyda fi fan hyn, yw cymysgedd o hifen wedi chwipio a bach o caws meddal a siwgr, a fi jyst yn mynd I fynd dros y top fel hyn. Ddim eisiau bod yn rhy daclus oherwydd ni'n mynd I ddefnyddio wahanol blodau o'r ardd nawr, bach o fintus, mae gyda ni bach o rhain, beth yw'r ein nasturtiums fan hyn, oce? Okay? Dwi'ch chi dynnu'r petalau ffwrdd os chi moyn, mae gyda ni peth borage, a gyda'r borage, mae'n ddefnyddiol I dynnu'r blodyn bach o'r canol fel yna, a mae gyda chi blodyn seren, maen nhw'n galw'r rhain, y star flower, a maen nhw yn hyfryd, maen nhw'n disgwyl mor bert, a llwn ni ychwanegu unrhyw flodau chi'n gallu bwyta, oce? Okay? Pidwch mewn mas a dewis unrhyw flodau o'r ardd, mae hwnna'n bwysig. Mae rhaid I chi wneud siŵr bod chi'n gallu I bwyta nhw. Felly, newch bach o waith ymchwil I weld beth sydd gyda chi yn yr ardd. Yn bendant, mae mintus yn rhywbeth chi'n gallu bwyta, felly ni ddod I bach o fintus mewn, I roi bach o lliw gwyrdd, o a blas a gwynt hyfryd gyda hynna hefyd. A wedyn, gan bod hi'n dymor ffrwythau meddal, ni ddod I cwbl o'r rhai bach melun yma, fel hyn, fe ddodwn ni llond y canol o ffrwythau tymhorol fel y mefus yma, ond fe mafon neu unrhyw flodau a
ffrwythau tymhorol yr un mor bert. Beth sydd yn ni ar ôl? Dwi wedi colli hynny o rhywbeth. Bach mwy o fintus falle i gwbl off. A petai chi moyn, bach o siwgr eising. A dyna ni cacen almonau ac oren gyda blodau a ffrwythau tymhorol.